15 dan 13. Oke, kita akan masuk, keluar. Dan itu dapat tikus kelempar dan aku tuh beli 13 juta tuh. Aku beli ini. Meja bagus. Kita percaya. Tuh, meja bagus. Aku nggak murah-murahan duit nih. Oke, aku kan jual ke toko bekas. Wow, mahalnya. Waktunya kita kesini aja. Oke, datang kayu. Aku juga gak punya duit kan. Kalau ini aku bisa. Oke, dan kali ini siapa yang minta? Teh dodol dan teh dodol. Oke, teh dodol. Oke. Kasih. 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 Oke, sudah. Kita kan tutup saja. Aku gak mau lama-lama. Jadi scan dulu deh video kali ini. Like, comment, subscribe, bye. Mulai kali Anton,